Hola curiosos, hoy les traigo 3 datos increíbles sobre el monstruo de Gila. Para empezar, ¿sabías que aunque su veneno es doloroso, rara vez es mortal para los humanos? Curiosamente, una proteína en su veneno ha sido clave para desarrollar medicamentos usados en el tratamiento de la diabetes tipo 2. Además, gracias a su capacidad de almacenar grasa en la cola, el monstruo de Gila puede sobrevivir hasta un año sin alimentarse, cazando solo unas pocas veces al año en su entorno desértico. Y por último, descubierto en 1869, causó pánico entre los colonos del suroeste de Estados Unidos, quienes creían que su mordida era instantáneamente letal. Aunque no hay registros de muertes humanas, no olvides suscribirte y visitar nuestro canal para más curiosidades como estas. Hasta la próxima.